Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú hotá loi házir óiyi, noiya kissú information faiyí fán lage. Tóile yían loiyóre kissú, e mouzu loiyóre kissú hotábattá hoiyúm. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óiye de 25 tarík, 5 mac, 2025. Te aziyar kissú hotá hoiyúm de, añára Rohingyar mozolum ókkolor kissú íñsa de fokór, iín loiyóre, e mouzu loiyóre kissú hotábattá hoiyúm. Ar añára mozolumoré zodi íñsa goillé ki óo de, eharot goillé ki óo de, ki noó de, yíanoré kissú duniyaroré kissú nomuna dekkí de yíanor mazé, yíanoré zahér goijjúm, añára Rohingya koumor ekkán ibiritolla kúcilla buli. Foila cúrut eçé fura duniyair mazé añára ek lombor, dui lombor tákiyum, óite fare ek lombor óiyum, noóile dui lomborot zaiyum. Jenosaidor mazé, mozolumor mazé. Óite fare Folostin ek lomborot zaibo, añára dui lomborot tákiyum. E duiyán decór mozolum musolman iín becá-becí mozolum de yían dahá za. Allaye duniyaroré dahá de. Te yíanolla añí bicí cúkuriya gorí, Allaye añáráre yó ódode gonar bútore raikké de yían. Añára yó musolman hoiyóre gonar bútore así de yíanot Allar hañsé bicí cúkuriya gorí. Onorá soó, Allaye boráiya de íñsa, hala de rañga, forók yían gorár mazé hoddúr faida de luksán, zetaráttu nozoror mazé, ite uggúa hala manúic, añí cúndor, añí ítar loi zodi mililé cúndor noóibo, gom noóibo. Endilla ze maincé bafe, e maincór uore notija Allaye ekkán ekkán, ekkán ekkán bair goré. Hotá buzí faijjó niya? Aziyar e hotágan añí foila cúrut hoiyúm de, añárar murubbi Inus sáfolla hotá yían zaibo de. Hotá yían hoó zaibo de, hotá yían uiththé de, nozor ma aiccé de, añárar Muhammod Daktor Inus sáfolla. Ze maincóttun nizor están thík nái, e maincé honó hálotor mazé areggúa maincé están fouk, areggúa maincé freedom fouk, yían nosaibó. Yíanolla bóli aziya añárar Muhammod Daktor Inus sáfolla bóli e video gán toiyar óibo. Video yían goríyoré añáráre zodi ekkán fáñci aiyé yó, añí monoré buzái faijjum, hókkan zahér goijjí de yían. Tóile honnán hoiyúm de hotá, Bangladecór mazé foila cúrut añárar mozolum iín Bangladecór muhájir kemot zaiyóre añáráre becá-becí bálai goijjé, becá-becí ador muhábbot goijjé. Añárar Cék Hasina, fodán montiri Bangladecór. Toi íbaye ador muhábbot goijjé de yíanot dilbir eggúa no accíl, ar íbattún dec Bangladecóre tiyag gorí zagói foribó de yían añárar dilbir eggúa no accíl. Kiyá? Íbar opposite party Tinnwá sairgwá fathire íbaye ódor mazé dola gorí rakí, ar theng báñgi raikké báng gorí, éng goríyoré tin sair tharam fúañti fúañti íbaye kómota goijjé hoilé har dilot táibo, íbattú decóttun dec tiyag gorí zagói foribó de yián. Zagói foijjé. Kiyólla? Hámaka ekkántun ekkántun Allaye surot endilla gorí diyé de. Añára Ruáingga koumoré zendilla muhábbot goijjé, endilla ottisar goijjé. Añára Ruáingga koumor kessú oboidó, oboidó kessú fathi ókkolor fandot foriyóre, añára Ruáingga koumor oboidó fathi ókkolor fandot foriyóre, añára Ruáingga koumor hók loiya, Ruáingga koumor sóiyi mujahed, iínor kessú manúic beci zulum goríyoré Bangladecór haragoror mazé golai diyé. Foila cúrur mouzu. Tóile yíanottún Allah noóco, Allah naraz óigiyoi. Añárar maa hála Cék Hasina, añárar murubbi, añárar fodán montirir uore Allah naraz óigiyoi. Yíanottún endilla powerful kómatar mazé, powerful ottún hondilla gorí Allaye dec tiyag gorabáiye yián só example. Yar baade zaiyóre añára Ruáingga koume óite dóri, fura duniyaiye óite dóri, añárar Muhámmod Daktor Inus sábolla íba zehón Bangladecór mazé powerful óiye, kómatar mazé tíyai faijje, ostáyi kómatar mazé zehón tíyai faijje, añára hondilla dua goijjí de, Allaye fúañti fúañti rod goré fán goríyoré endilla mozolum ókkolé dua goijjé. Fúañti fúañti mac no fura, mac no furaiyóre, mac no furaiyóre eddurot Ruáingga koumoré cúru goijjé. Tobahi borbadi. Ek zorabor uddúa añárar Muhámmod Daktor Inus sábe Ruáingga koumor balai no sa, balai no goré. Kiyólla no goré de? Tóile íba zadi, íba zadi Bangladecór no. Íba zadi Bangladecór no. Íba zadi uggúa Arkani koum, Ruáingga koum, ar íba Borma koum, Mog koum. Baf Mog, maa Musolman, etolla Bangladecór honó uggúa pablike honíkiye no zane. Yíanottún íba Bangladecór mazé nationality accíl, Bangladecór mazé endilla gorí powerful gorí tíyai. Honó hálotor mazé e Ruáinggare Arkanor zobin loibolla surot gorí dibo, honó hálotor mazé no dibo. Añára Ruáingga koume buzí faijjí. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanottún íbaye Ruáingga koumor ek zorabor balai Ruáingga koume no, Ruáingga koumor no sa. Yíanottú añárar Daktor Muhámmod Inus sábottún fura duniyar matá matá duñri kessú, entu kessú, entu kessú loi Ruáingga koumor zehón freedom fighter, Ruáingga koumottún zehón powerful mujahed zehón uçí giyói de sóge dekér, fura duniyaiye ótfai félaiye, ótfaiyóre Muhámmod Daktor Inus sábore yián plan di mujahetor uggúa commander chief, Ruáingga koumor uggúa manik, Ruáingga koumor uggúa raza, ódode íbar nam. Añárar Muhámmod Daktor Inus sábor tokkar uggúa endilla uggúa manúic, íbar fúañti, ziín niki íbar fúañti sóinno sainno accíl, iín sohokare plan loiyóre gereftar gorí félaiye. Refarata. Toi fura duniyaiye buzí faijje Muhámmod Daktor Inus sáb hondilla, hon dóronor, Musolmanolla hondilla de, ar kafer muchrikolla hondilla de, yián íba nizor hamottún fura duniyaiye buzí faijje. Tóile fura duniyaiye buzí fari, fura duniyaittún íbar hañsé request goijjé. Fura duniyair maincé, fura duniyair pablike request goijjé, sogor faní félaiye, sogor faní fusi no ólo. Añárar Muhámmod Daktor Inus sábe. Toi yíanottún ehón añárar Muhammod Daktor Inus sáfororé Allaye notiza iín nomuna ekkána ekkána, ekkána ekkána dahá diyan Bangladecór social media mazé ham gorédde bái boináin ókkol, añárar media ókkol beggúnor mukóttu e hátgana, e hátgana neeliyóre aiyér hókkan. Tóile ziín niki sena fodán ókkol asé, iíne yó ehón buzí faijjé Bangladecóre hondila gorí hótom goríbou diyan. Aníle só, Amerikanor fóuji Bangladecór mazé aníyore, ehón Bangladecór mazé gólai, Bangladecóre fura pablikor sogór fanir mazé tolomolo gorí félaiye. Bangladecór bukor uore Cek Hasinare engorí saiyé de, no gola gorí no fare Cek Hasinare do. Tóile ehón Muhammod Daktor Inus sáb Amerikanor nationality ola de tolla, Amerikanor mazé zaiyóre nationality faiyé de tolla, Amerikanor fóuji ehón Muhammod Daktor Inus sáfolla Bangladecór mazé forom golai di félaiye. Tóile aññí o hotágan hoiyúm Bangladecór am pablik báiyaindóre, am pablik murubbi ókkolóre, mastor alem ulama ókkolóre. E hotágan hoiyúm, onorá tottoza uñciyar ói zogói. Kiyá tottoza uñciyar ówa foredde? Iín ek decór fóuji ek decór mazé golai don beci tof befar. Fóuji dile añára Ruáingga koumoré diya foredde. Fóuji dile Arkanor mazé añára tinnúa manúic loiyóre larái soledde, Mog, Borma, Ruáingga. E tinnúa loiyóre zehón larái soler, e honó ek fathire Amerikanottú fóuji dile éçe diya foittó de. Ehón diyé de hoçé? Bangladecór decór mazé. Bangladec ekkán yían musolmanor dec de tolla, mazóttu foijjé de tolla, ódode Yúdi Nosáraye plan goríyore yíanoré yó borbad dibálla bóli, Bangladecóre borbad dibálla bóli, ehón plan Muhammod Daktor Inus sáfor plan. Tóile yíanolla bóli Bangladecór am pablik báiyain ókkol, mastor ulama ókkol, onorá gom gorí uñciyar óiyore, uñciyar ói zai giyóre, onorá yíanoré, e mozuroré ham yían goríbolla toiyari ó. Foila hoilam, Moge zehón oin dórai uçér, tuáñra cóñço táite oin nifai félo. Incálla, yían ó házor laiggé. Ehón ziyán niki óiye, Bangladecór mazé Amerikanor fóuji zehón góli aiccé, aijjó dui sair fañs zon, 10 zon. Onorá asté gorí Amerikanor fóuji ódode decóttu neelai dibálla endilla kucícor mazé onorá lami zogói Allar waste. Acá gorídde aññí Bangladecór am pablik báiyain bóinain beggúne razniti buzóde báiyain bóinain ókkol beggúne ham yíanoré ujuto táiyore ham yían goríba bóli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like,